Halo guys, kembali lagi di channel Reni Official. Guys, nampak saya bertopek-topek sebab hari ini guys, saya bersama dengan siapa? Bibong, mana muka kau? Nah, wajahmu. Halo guys, apa ni? Hari ini guys, saya bersama dengan Bibi Wanto. Guys, hari ini saya dengan Bibi Wanto dan yang lain ada lagi, tapi nanti saya kasih tengok kamu. Kami pigi ambil, pigi kasih lepas ikan di kolam yang tempat kami baru buat kemarin. Mudah-mudahan ada air, sudah penuh sudah air dia dan jernih sudah, sebab ada mata air juga tu kolam yang tempat kami buat itu. Tapi tengoklah nanti macam mana untuk percobaan, guys. Guys, inilah mereka, kawan-kawan. Saya pergi ambil saja. Terlampau penat, guys, jadi silap-silap cakap. Kami pigi kasih lepas ikan. Jauh ini, guys. Turun naik bukit dua kali. Sangat-sangat jauh. Sebenarnya tidak juga jauh kalau naik kereta atau moto. Tapi guys, kalau jalan kaki, paling penat, guys. Nah, sinilah yang tempat kami pigi jogging dulu lagi. Tapi sekarang susah sudah. Oke. Gini, guys. Ikuti perjalanan kami, guys. Mana? Penat, guys. Itu siapa? Si On. Oh, ada si On kah? Ada. Si Anti. Tidak itu. Tidak mau kau itu kan. Oh, ada juga makan. Oke. Mantap. Kami terjumpa dengan Mama si Ernestine, guys. Itu nah Mama si Ernestine pigi, baru balik dari Mendahu. Sego, ini anjing menakutkan. Nanti bahayalah dikau sirip. Apa itu? Sada. Anti baru numan saya kulam. Ini dia, guys. Ini keadaan dia. Cantik, guys. Pemandangan. Tidak. Sampai di kolam. Gini, guys. Tuh. Banyak pisang-pisang, ada kelapa sawit orang lagi. Nah. Goyang kah, guys? Saya pakai gimbal ini. Hari ini saya testing pakai gimbal berjalan-jalan dan saya mau try hari ini goyang kah tidak. Hai, ada plastik. Jangan buang sampah, dia bilang, guys. Oke, guys, kami sudah hampir di mana? Oh, di jalan turun, mau turun bukit. Oi, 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 kamu tunggu sah. Nih, guys. Tuh. Sangat-sangat memenatkan kaki. Sebenarnya, guys, kemarin sampai sekarang sakit kaki paha saya sebab Biasalah kan sekarang PKP. Jarang betul berjalan. Jadi, kemarin lagi tu saya pigi lagi tolong BF saya pungut kelapa sawit dan kami buat kolam juga di sana kemarin. Itulah tempat yang kami mau pigi, yang tempat kami buat kolam kemarin. Tapi mudah-mudahan dia punya air, apa tu, dia punya kolam penuh sudah dan jernih. Astaga. Guys. Guys, jalanan kami, jalan kaki saja kami ni. Pigi kolam. Pigi di sana. Ada apa aktiviti waktu PKP kan, guys? Aktiviti mau kasi training-training kaki. Berapa lama sudah tu, mau 1 tahun sudah kami tidak jogging, guys. Sebab mula saja PKP tu, kami terus, anu, kami terus berhenti jogging. Sebab semua tidak boleh, dia bilang kan. Terpaksa berhenti. Guys, tu nah si Kelvin. Halo. Come, come. Sebab? Halo. Sebab? Okey, jom. Honey, in here. Okey. Here. I fight. Ini pun ada kolam juga, guys. Tapi ini bukan kami punya. Sana kami punya jalan. Kelvin kehappyan dia, guys. Ada motor tadi jalan. Ya. Daddy sudah jalan. Sudah. Dia bilang, "Kamu mau ikut Daddy kah tidak?" dia bilang. Iya. Tidak, kau bilang. Kalau ikut Daddy, kamu ikut saja Daddy. Tidak kena kasih antar lagi. Kalau tunggu, apa? Kalau tunggu, tunggu. Okay, Kelvin, you go first. Nah, di sinilah, guys, tempat kami pigi. Hello. Okay, let's go. Nah, ini pondok kami, guys. Up! Ayo! I'm sorry. Kelvin strong. Okay, be careful. Terlalu strong bah si Kelvin ni, guys. Okay, let's go. Kita pigi kasi. Ikan kamu sudah bawa? Okay, guys, kami sudah sampai dan inilah kolam yang kami buat kemarin, guys. Ni. Jernih, guys. Tu nah lagi. Kita tengok si Bibi, tu nah lagi di atas. Kasi situ lain yang di atas yang lain. Kasi berasing-asing. Kasi berasing-asing, Bu. Gambar terbalik, baby. Satu, dua, tiga. Kawan, yuk. Nah, sekarang kau rakam saya kasi sini. Sabar. Tidak, saya bilang kau rakam saya kasi lapas ni ikan yang sini paling dekat. Satu, dua, tiga, bilang. Sudah, kau gambar dulu. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, kau rakam. Oh, dia. Dia yang merah kata. Nah, guys. Ye. Sudah di ikan. Ada anjing, ada anjing. Oh, masuklah engkau ke dalam. Nah. Ini, guys. Berapa di ikan merah itu deh? Tiga. Tiga. Kasi berasing-asing lah. Okey, guys, ini sudah ada ikan merah. Hello guys, sekarang saya tengah berada di, okey. Sekarang saya tengah berada di sungai, guys. Kami santai-santai dulu sebab sudah siap kasi lepas ikan. Jadi santai-santai dulu, si Kelvin mau mandi sungai dulu. Guys, tu si Kelvin tengah mandi sungai, guys. Ya, santai-santai mandi sungai sebentar. Saya kasi tengok kamu keadaan sungai di tempat kami, ah, guys. Mana dorang si Kanto, Bibi, Krista, Vanessa dan Chelsea sedang berada di siring sungai untuk mengambil gambar. Sekarang kami sedang berada di pantai sungai. Pantai sungai. Kelvin, intang iti. Gitu, guys. Okey. Sekarang bersama dengan Kanto Bibi. Hah? Kejap. Dia tengok kasi bagus. Tuh, guys. Cantik di sini, guys, keadaan dia. Okey, guys, tengoklah kami di sini. Semua serba hitam lagi ni keluar dan baju hitam. Terang, testing. Santai-santai sebelum pulang. Sini dulu, meja. Itu dia. Mana si Kanto Bibi menghilang? Oi. Dia tengah kasi prepare dia punya apa? Ini, guys, gitu. Apa tu? Kami mau off nadi, sebab kami mau balik sudah. Jadi thank you kamu untuk watching ini video. Bye bye. Untuk watching ini video, bye bye. Kita pi si baba. Hai, bye bye. Thank you for watching this video. Bye bye. Hope you enjoy.